a khet a Kuki hina kidin te tiu le. Minority hao. Kuki hina Zomi toh kidin te le minority hao pe yo. Ahin, Thadou chu, Thadou chu toh chu kidin te sau le. Tribe dang ho ko. Sa majority ha. Hiche i pui dan a system a dih poi kati na. Adih na system. Tuti ma. Tuti ma hi ne. Chang ni dan chu. A Thadou man nang hite. A Thadou nang hita le. A tribe jouse toh kidin te le. Majority ha ha hite. Atua chu a Kuki tia a Thadou pang thei lou va le, sa de hi lai chu. Yo te ta Kuki um te lou de. Ka sei ka jouse hi ka vet dai le. Thadou in pan mun te na la ka di ka. Ya chu Thadou hi a hat lou kho hi chi. Nam semphatna dinga Thadou a hat ngai ne. Gam leiset muna dinga Thadou a hat ngai ne. Ima jouse a, Thadou hi a panna ding um e ti hi. Sopi u le nao sumil lou diu. Ka dei ne. Themcha khat. Ka din ta ngal jeng. Organization chu, themcha khat ka sei nom e. Pale, thilmu thu kisei thei pon ding kihou. Ahi chu, ahi chu, Thangboi toh Soso hi, Kuki ngailu toh hi, ti e e. Ahi chu, Kuki ka ngailut lhon thu, themkhat beh nei hetpi u ngai kahe. Ahi chu, Kuki National Front hi 1987 kum a hung kithot ahi. Tua Pu Nehru hung talou. Pu Nehru makai na hung kithot ahi. Ahin hung kiche, hung kiche, hung kiche. 2005 a school kahin kai ta. School kahin kai ta. School kahin kai uva hin, IB lang tah tah, government agent ho tah, kihoupi ahi. Kihoupi ahi. Khat le hilou ma kiti thei lang chi jing jing ahi. Hichu tu chunga hung lou, hung jao lou a. Ka pu Soso hi. Thadou ngailutna kin ka pha lou hi, ama hi number one hi. Number two a kei ka hung hi. Ahi, mipi vang chu, angailut le, ahung ta hi nam ti lou vang chu, number one a kom thei lou. Ka hung lou hi a ka ti e. Ahivang a tu masang sia chu ka pha lou hi. Ka kihou man lou, pu Soso, ahipoi. Chi khat i sem lou va la kho tai kati. Ahi chu Zomi group in chu, a Zomi hina a suan kai lou. Ati a di thei lou. Kuki Zomi leng lou jeng e. Hichu thil khat i bol lou kho tai kati. Ahung kihou som in Aizawl le. Ahung tou khom lou. Nomenclature thu sei talou ding. Nam khat, chi khat hina, thisan khat hina, kipu ngai e, kong kiti. Nomenclature pang louvin, UPF, United People's Front kahin sem ahi. United People's Front kahin sem uvin. Chuche chu KNO, adang se keiho lai a thu KNO ahung jao ahi. Ahung jao phat in, kholanga jao le tua hi, organization tamtah chu, tua hi ni bou a kiding ahi, tua hi. Tua ni jong government boi sa ta lai chu, khat hi ve ti na lai chu. 20, 30 lang kium chu, anu, hung sa ai. Ahung kihou kan hou ta, kahung bol, hou ta, kahung kihou. Aphat na thei cha kahin bol. Kan chi pi mai, ni kan su. Ahile. Ahile chi kal a chun khat hina ding chu, phat tamtah na mai. Ahin kei ho na nom ji poi. A Kuki chu pailha. Kuki chu dalha ding chu. Mo dong sa ha tho ahi. A Kuki dalha le, ngaina ding ni. Ahi a chu tunia hiti, Kuki kati lou jong le, Thadou kanei nalai. Hichu, mi tamtah, tuna Thadou eiho sung lai hi. Kei le Pu Jojo hi, Kuki din ka ngailu lou, Kuki din, tin eisei. Ahin keinin kabol hi, Kuki hi, aumdoh theina dia kabol ahi. Chuteng le, nam community nau a, gamdang nau a, i success na teitei ding ti hi. Nikhat, Kuki Inpi toh, keiho di mama kahi kit, Pu Jojo toh, Pu PS toh. Soya, nangin, kei le Pu Jojo hi Kuki pai a nei ding ahi. Keini seh seh kahung hi ding ahi. Kuki ngai. Yung tila nang na yam kit ding kati. Apa dia lungset ni, kahung kihou kit nung. Nikhat hi, Imphal Hotel. Kuki State, Kuki State ti ti ya. Ala cha su, kei kasei kading le. Pu Soya, mi jouse confuse ka mai ta. Na thil bol. Ipi ham na bol, khat na chi na khat na chi. Zeliangrong na hin ti. Kuki State na ti. UPF toh kihou kit a Zo State na ti kit in. Ipi ham i bol diu chu. Ala. Anam thua na bol kit in. Zoro na hin bol le. Zoro conference na hin bol le le kit in. Hello ma. Sadar hi la mi na hin sol le. Conference ka bol le ka bol le mi na hin sol le. Na hin sol pa ka ko le. Kei ahin lang thil ka pa. Zoro hi ipi ti na chepi u ham. A Zoro khu na pom u ham. Ahilou le ideology, a policy, a chepi u khu na pom u ham. Nei seipi u kati. Ei seipi u ahi. Cha tu ti na mal ka le hi ti ahi. Zoro khu na pom uva le. Zoro a khu Zo khu mai. Zo khu nomenclature ahi. A Zo khu na pom uva le Kuki na pai ding tina ahi ta le, na pom uva le. Tunia hi, a hoilai Zo khu na pom am ti hi. Na het het le ka mo ka hung ka sa na mo ka ka mu so le. Ko so ha ti chu mi nen so le. Tunia ka to mo ne na ni. Zoro khu iti na pom am. A Zoro na pom am, ideology na pom am na. Ka het mo na pai. Nangin khu nahet lou, mipi mo ai. Mipi confuse ka mai tai tua. Mipi lungto ka mai tai, ipi ti bol tam ti mipi lungto ka mai tai. Moreh a, Chavang Kut nahin bol kit in. Chavang Kut nahin bol kit in, khulanga. Konjak ho na kouvin. Kachin ho na kouvin. Zeliangrong ho na kouvin. Konjak ho chu Kuki upa ahi nati. Ahile. Kachin ho chu ka naopa ahi nati kit in. Zeliangrong ho chu ka sopi ahi nati kit in. Ahile tunia hi nang ipi nahi nam sei ta. Tunia nang ipi nahi da. Konjak nahi da. Kachin nahi da, Kuki nahi da. A Kachin lou ka nahi da. Hia chu phat masa ka nasei. Kei le Pu Jojo hi Kuki ngailu lou a nei sei hin. Keini Kuki a thil hi, mo sei hi kan da ha ti hi. Hu lai a nei ko. Ka ti. Ata ve hu se tu chi hi. Organization, thil organization um ho hi. Kiboi ka mai ta. Ipi a bol ding kihe lou. Ahivang chu, isei a le thim a kithem. Chi, amipi jong kivaimo lou hita he. Alamkai si ka. Chi chu hi. Tun jong. Manipur, bon pia vai hesoh tei diu. Manipur a thil umdan, jouse hesoh tei diu. Tunia keihon kasei u hi, Hill Autonomous State. Indian danpi noiya Manipur keh louva, gam hi mu ding ahi ti. Kuki Inpi ho toh kakihou ni jong kasei. Jesu a ngai, angai dan behseh le jatona kona khat ve ding doh a khai doh ahi. Khai doh chu nungmo sa chu na pha ke na hung kile. Ken kasei chu ke, ai, kam ke. Iti Kuki ti ho ne thei. Iti Kuki state, Kuki state, isei sei ni ho ham sei. Tunia kin kadal hi aumlou gam hi. Kuki te ding hi henta gam hi kadal ahi. Kuki hi kadal lou ahi. Tia tia le gam a chu Kuki apan ngai ham kati le. Chu ngai lou. Ei chu. Aphung a kin gen kahi. Ka tribe a Thadou kahi. Ka nam a Kuki ka um sa hi chi. Natural Pathen in eipe. Ka pen a um sa. Ka thisan a hi si kai tai chi. Alei tola chu gamdang na chu Kuki jong chu nei au tha sa va. Kuki jong chu dal, i dal na va ka pan sa va. Apan ngai lou pe chu Kuki chu. Agam chu poimo chu. A Kuki jong sa chu. Ti chu hi tun jong, tun jong i gam sung hi, i koi la la i ngai. Tuni gei jong hi, a Kuki state hi, ahet thei lou ha, abaihat lou ha, na ti jong, alungthim a um lou lai. Ahi chu, a Kuki state ti lai sung se uva hi, i nam u kitoh thei lou. Kuki ti lai sung se uva hi, i nam u hi kitoh thei lou ti. Ti chu ahi. Kipa umin, Pu Chung hi, Pu Soson chu hung tama le, ani kiti ahi. Ama hung thei tapon hi jong le. Ani keu ji la le. Tuni jong chu nasei u tale kei lou min. Jingkah la chu. Ahi thei a le. Thadou hatdoh thei kit na ding ahin. Thadou hon, Thadou kahi kei kihet thei na diu ahin. Ipi a function khat, conference khat, ipi a khat ibol a phai ti pa hi, kana kihou na ji khat ahi. Ahile, ta, MLA ho tam masa chu, kana kihou uvin, paisa them them kana tu na le. Chuche chu, Thadou Cultural Festival ti pa hi bol u te, ti chu. Athan lhon dan chu, kalung lam lhon ham la ke. Vai jong hon ding. An thon jong hon ding. Sakiang duang na lai ding. Bu jong chu chip gei sei sei chu kung phala thu ki. Kung lai kung, na, aman tam tam na ki ho, hui ta na ki. Kung thing kung mong mong ni sa na lai ding. Chuni kho le thei cho man chen na la ni ti. I hi na pau Thadou i pu pau hi na ka mo mo chu. Tu khama koima i het ta lou ti la. Choi pu ki na ve. Hiche ho i identity kihet na pau hi sumil lou ti. I lungthim a Thadou i ti pai ti ti pai. Kana gong pha na he de. Sadar Hill demand kha thum jen ahin bol. Kum jouse, a in a thing bu ho, kila soh kei ahi ta. Sadar Hill demand kha thum jen ahin bol. Sa se kila soh kei flop ahi le. Tuti hi le. Conclave sanga hi cultural festival chu ana masa thei. Tunia hi na ho, hi na masa thei ta. Tun jong a ve din. Conclave jong na sei kit vin. Chuteng hang na kisa ta vin. Chi bol tei tei ding. Amasa chungin, conclave kabol tei hiti. Laiya, Delhi a meeting khat a kahung lhon, kapu soson ta. Sum le pai nei kithopi kati. Seiyo, kati. Ijat jat pi dang seiyo, kati. Nang seiyo, kati. Athadou chu, athadou kiti le. Tulang sei sei kei ho hi. Kati ba kahai lou, kahai lou. Ana ho pu soson chu sei ta nang seiyo eiti. Awa nge, nge pai. Jong sei sum ngai hi. Sum ngai hi, sum lai masa di kong thei lou hi. La ha khat ka tol ham de. Ka tol sa chu, ka kikhen doh doh, i sei kisa nahi ya. 10,000 20 na ti na pat na kipe ding kiti. Ijat chu nahin sei ham ati. Ama jong tuni hung hi jong le. Ama lungthim tile, ama jong ana gelsa khat ahi jeh in. Alungthim a tha nei abou, tute phun la pa hi jong. Thase lou le ama jong apan ding katahsan. Phone a jong ahin sei leu hin. Nahin sei sei chu. Kachui teitei ding ti kiha sei la la jeng. Asung hi tu ding hi na ijat ham kisei la tu ding ti na hi. Chan gei a chu ama tha lou ngai lou le. Chi jong hi bol toh teitei ding ngai e. Ahi chu, ahi ngai si, bul ngai si, i kihetna u hi chi. I culture. I kihetna u hi. Min i hetna u hi. Hichu jouse hin bol doh teng le, ka min Thadou lou ta hoi dia. Thadou speaking session Kuki chi pio min a la ta chu ta. Ale, chu session hin bol doh teng le Thadou jong tai ti teng le mi hi. Ngailutna khat i nei diu. Attract doh hoi. Ahi. Atua Kuki fanatic i ti doh ta. Chu ho ma, achipi pa ho, ho session achipi am ta. Mi hin, ei vet lang, ei vet siet lou. Hichu, ijat i sei vang uva, kipunkhatna hi, kingailutna tahtah hi um thei lou. Thadou te i hi dang po lou, ti lou, i vet lou, sei chu, hung jam jep, hung jam jep, ti chu ahi. Thadou hi tai kichai thei hilou ahi. Kuki hi um hen, Kuki hi mi jousen pang hen i ti thei uva le. Thadou in, Thadou Inpi ti diu ham, Thadou Tribe Council ti diu ham ti hi. Manipur a Kuki Inpi dinmun a din tokah sea. Kuki hi chu a ti. Atua, Kuki Inpi ti uva, a Thadou chu kan bol se hoi le. A Kuki khu, Hmar, Paite, Simte, Gangte, Vaiphei, Hmar, Zo. Chu ho sese ding, ho sei ngai. Thadou jong la. Amaho na sei diu hi. Alanga, Kuki Inpi kahi ti uva, a Thadou sese thu sei uva le. A Kuki um thei ngai. Hichu Kuki um theina dinga chu Thadou a ham ngai. Thadou ngan jouse jong, chi sanga pani a la ai lou ngai. Manipur a Kuki Inpi tha, pan alana, Kuki Inpi dinmun a ho, Thadou hung din tin le, Kuki hung thei ni. Hichu thaset lou diu. Kei kahin, or Pu Soso nahin, keinin jong. Thadou hi aum e, Thadou hi achi ngai. Thadou hi phatea achi ngai. Chute Thadou hi ahat ngai. Thadou hi ahat lou vale Kuki hung thei poi. Ti pa hi keinin jong katom lou khat ahi. Thadou hatna dinga chun ipi hile. Athu ala hile, nei le gou hile. Panna thei chana, kapan hon, kapan jing hon le ti ho chu. Mipi ho masanga. Tu chunga hung kihom. Mipi ho masanga het dinga. Thadou hatna dinga hi. Ipi le ibol ding hui, eini seh hilou. A Thadou sese hi kimu khat a ngai to ding hi. Avel a katimna khat, katim nomna ti ho nei uvin, chuteng le, isei u, cultural festival jong chu, success na teitei dinga, khonunga seh hilou a, lai sese jong panna na thei chan uva, ila na lai diu ti toh kasei ve nom kit in. Pathen in eilungset uvin tin, tule ahung hung ding nikho a, Thadou te tamtah malsom uvin tin. Itohnau, ibolnau a, Pathen in malsom tauhen ti chu. Tuni phat chomcha khat neipeh uva, kahoulimna toh kilhon a, kachai nai tante. Kakipah e. Kipa me. Tuni lang a lungin tah chu nai tauvin, seihai khat aum, Pu SS Haokip. Ama jong hi, Thadou ngai mong mong khat ana hi. Tuni hin, vangset um tah chun, tahsa dammo jeh in ahung thei poi. Mi tamtah chun vang chu, thingnoi mi toh kigop e ti sei jong le, eiho hi same page a hi jeh u, i Thadou umdan u kibah jeh a chu lai a i Thadou hin jal a hung khom hiuvin, officer len tah tah jong hung um uvin, ahilou va hile, kichun kah chom chom cheh a hung kikhom hiuvin, Thadou ngailut neh neh kai khom ahi ti chu, avel a kaga phondoh kit nom ahin, Chule Pu Susun ahin, chule Pu S P Thangboi ahin, chule Pi Lancham ho chu ahin, 1 lakh cheh kahung topi uva. Ginchat sanga hetphah lou hi tia Pathen in amaho hi Thadou revive dinga amanchah nom ahi ti hi, sang cheh u hitin geldoh cheh jeng u hite ti chu kaga phongdoh kit in. Chule, chutoh kibang a, tuchung Delhi ahung kiman lona hi, thil tamtah hi kisei cheh behseh pon, in langa hung chu man thei thou hi. Thadou ho hi hijat jat kikhop khom ding jong hi expectation ana um behseh pon. PTC jong hin, TSA hin, a TSA General Headquarter jong General Secretary pa kiphondoh lou ahile, athi tabang bang ahin, chong sun tou hite. A PTC jong General Headquarter a President pa kiphondoh lou le, Executive dang um thei lou, decision making a, cha ana khat thei lou, ti tabang ho organization ho neocha cha um ji hin, Thadou ngaituna nai toh bou bang hin, ei le ei publicity, advertisement, chule na pha hung kitong lou, le ja hi. Chu seikhom dinga hi conclave Delhi a bol u hite. Ijeh inem itile Delhi hi, Thadou speaking mama tam pen in 200, 300 lang um ahi. Hiche ma hin, hiche hin kibol hen lang hen lang le, family tamtah, kati ti ham, akim lai a um Thadou, ka pum e, ani nia ka pum e tia, ahung pengthah nailou ho hi, ahung nau ko lai, ahung pengthah nailou, ahung kigel ahi na. Chujeh a chu, ana kigong in, in langa hung chu gon thei thou hin, chule, Facebook le, in langa tong kiti ji hin, in langa chu mi sol ding cha jong kinei lou, sol ding hi jong le, hahsa dinmun na, manpower hahsa jeh a chu, Delhi a hung kigong in, hiche hi, aset behseh, asetna tamtah hi um mai thei inte, hijongle tuchung hi ana kihethem ham ham inte, ti chu kaga phongdoh nom in, aban nungcha jing pai tau tin, moderator teni jong phun da phan ti lou tin, chule resource person ho khat khat na aban ban a kon tin, discussion chu bol kit lou hen. Chutoh tu hana, ahithei le, appeal khat kaga bol nom chu, hiche a topic toh kitoh in sei nom tam jong le, eiho break bei ki ji, min asei jouse min kidon ko ji, kithem chet ko na. Hiche chu, topic toh relevant chet chet hin, hard base behseh discuss bol le tu. Chule, iti recommendation le tu nong kong, recommendation chu, tua recommendation iti le ni resolution adopt tu bol hin na. Hiche resolution adopt tu ni bol chu PTC khut a hand over bol ding ngai ngai ti le bol in. Hiche chu in, some extent a chu mandate ti le hong bol hi. Hichu, khat a, hu form a, form a, brief kit bol na hi lang. Kasei bang a, moderator tu ka ni na mai. Kipa umin.